Ki nongelam jong kaseng kongres ni kasngi kilara de kidong musa bat harangkat ki plakat ban penrem ke jingkren kelung kena jong sembut menteri rangba kejela uba Presiden Tensong. Aba keren hakani kasngi na kileng jong ki nongelam jong kaseng kongres kila ong ba ke jing snap man jong menteri rangba. Bat ke jingkren kelung kena jong sembut menteri rangba uba Presiden Tensong kalakta sibun ya ki pajba. Na kileng jong kini ki nongelam kila penrem jur ya kejingkren jong sembut menteri rangba ubaong baki kmi kikpa kidai pen pikir ila ki jong kikun nakaleng jong kini kinongelam kilabu kejingkeli yau hatu kam demo ka kamram jong sorkar ban pek baki hybrid kinyo kalat banile kai lajlut klem kejing perking nakaleng jong presiden jong kabahila ka kong job lin sila kala ther ka bateng yak sorkar bakam semla simkya kalau ong baki pulit kibu tang ban pahara haki yogi hat rai kam semdon kijing pahara haki senong kitau kala theru da ka bateng habai dai kijing bombu ya CCTV ban te alakam ya kikam sneo Nada sih bagi kedua ni kerja kami yang besar maklumat kami tahu tambah syur ilulat indrai dekat umpamanya you kasih bersama dalam thai tu be sud be thai be itu sio bro di thang ring di thang rumsa terakhir kami iwan yen di thang ring lo kadak di be itu si poman ba transam di keluar le macam ya kesiam di kenap lo na buat sebuah waktu ini tan sibrai tu pada hok lalai mulut kesiam lalu no ini kita yang kongres yang baju kongres yang email kongres baru ini minta penting so okia lalu kata ini penjuja puas kawan tadi dari kasih jui ini juga mencoba dari kasih jui dari iya play dari nanti play ada banyak tempat ini kita mesin pasang bangga cuma snow iki kenung ikna buat dunia iki buat berat iki sekali surok ini berat iki si cloud lalu kita share ini mesin joki kawan tak ada kata-kata ini masalah kowe itu kadai jadi tua orang jom keserta jadi tua orang keserta pergi bagi seluruh ini kiri sio ini masih sulit belum ini kita kam ini bentang kata ini kiri semua pemain kasih waktu ikut junior apa tu langsung ipala junior langsung kalau nak sebut dalam surat, waktu mereka membuat lagi itu, ikut kita akan mencuci dan bench panggilan, yo ijak, bench panggilan, naisha dan bukan tu, naisha penmitang kelau, atau belai, ini susah, waktu menghok itu, bangin siapa bertang, bangin siapa berpendam yang tersilakai, tersini. Belum kena buat surat pergi sekian. Kalau bicara seni, bicara politik, dia ini berkat polis bantuan tu kita natarai kita petnya pet usaha yang ini kecuali jom ni ke society politik. Kecuali kalau snacks sabado de ini kirang transam ini kam saya no de ini layatan bani ini news iba kapat tu bensi begini ini bilong kap ne ke bayabun ngaru na jong kumulong kap bodon itu dia iso ka sisa dengan tempat yang bago kinong song kilang basong polis department action yang ini senang tu ini tertutup tapi kalau satu orang
Jadi kita lupa maka segini pokok segini kita bersama ini kalau ini komposisi atau apa video segini ramah bahari kita tambahkan ibarat asu ya desinfeksi kalau ini membeli gile ya ini menentang si Jepang ya ini menentang si lu gile di kata-kata di pressure. Isolated incident. Within less than a month, we've got 3 murders, children under the age of 13. This is something that is very, very serious. And from our point of view, we feel the government is not taking these incidents seriously. So they keep happening. A child of 4 years old, a child of 7 years old, and a child of 13 years old. This has kept the parents in a panic mode. The parents living in Meghalaya are so scared to even send their children to school. Now the children have become prisoners in their own home. They're not even allowed to go and play outside. Children, as we all know, they need the wind, they need the rain, and they need the sunshine. But it looks like now they'll have to be kept as prisoners in their own homes. Parents, if they go out, they have to lock them up from outside. When they come back, they open the door. So can you imagine the life of a child now? The Home Minister looks like he's mocking our grief. He's saying it's the job of the parents to take care of the children. Of course, all parents take care of the children. That doesn't mean that they can't allow those children to go out and play. So what the Home Minister is saying, in other words, is look, the state, our state is not safe enough anymore. So well, I have to tell the Home Minister that it's his job to make our state safe for the children and for us. So I feel very, very sorry for the parents living in Meghalaya now, because they all are in a state of panic. I just met a friend of mine, she has a 5-year-old child. She said, I haven't sent this child to school because I'm scared. So I request the government to look into this matter as soon as possible.